Pensé que mi amor por Diego era un fuego que solo nosotros podíamos avivar. Hasta que el grito de mi padre rompió la noche como un trueno en la sierra. Eres una vergüenza para esta familia. Lucas. Un maricón en mi propia casa. Escupió. Con los ojos inyectados en sangre. Mientras yo yacía en el suelo del establo. Con el labio partido y el corazón hecho trizas. En ese instante, supe que Granada, mi hogar eterno entre olivos y recuerdos, se convertía en mi tumba viva. Me llamo Lucas. Tengo 28 años y crecí en las afueras de Granada, donde el sol besa las laderas de la Alpujarra como un amante posesivo. Mi familia regenta un cortijo modesto. Un rancho de olivos y cabras que mi abuelo convirtió en legado con sudor y callos en las manos. Yo era el hijo mayor. El que se suponía que heredaría todo, las tierras secas que crujen bajo el viento del sur. El olor a tierra removida después de la lluvia escasa. Y el peso invisible de las expectativas que mi padre, Manuel, cargaba como una cruz. Él era un hombre de pocas palabras. Curtido por décadas de trabajo bajo el sol implacable. Con una fe católica tan rígida como las raíces de los olivos milenarios. Mi madre, Isabel, era el contrapunto suave, cocinaba paella con azafrán que te hacía llorar de nostalgia. Y rezaba el rosario cada noche para que sus hijos no se perdieran en los pecados del mundo. Pero yo ya estaba perdido desde los 16. Cuando Diego entró en mi vida como un vendaval de Sierra Nevada. Él era el hijo del capataz. Un chico de ojos negros como el azabache y una sonrisa que cortaba el aliento. Con el cuerpo esculpido por el trabajo en el campo, hombros anchos. Manos ásperas que olían a cuero y hierba fresca. Nos conocimos recolectando aceitunas en noviembre. Cuando el aire huele a humo de leña y las hojas caen como confeti dorado. Yo le pasé una cesta demasiado pesada. Y él la levantó sin esfuerzo. Riendo con esa risa grave que resonaba en mi pecho como un tambor. Cuidado, Lucas. Que no te rompas la espalda por un puñado de aceitunas. Dijo. Y en ese roce accidental de dedos, sentí el primer chispazo. Aquella noche. En el establo. Bajo la luz mortecina de una bombilla colgante. Nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Con el sabor a sal de sudor y el miedo a ser descubiertos acechando como una sombra. Desde entonces, nuestro amor fue un secreto tejido en las grietas de la rutina diaria. Nos veíamos al amanecer. Cuando el cortijo aún dormía. Y cabalgábamos hasta un claro escondido entre pinos. Donde el río Monachil murmuraba secretos al viento. Diego me hablaba de sus sueños, dejar el rancho. Estudiar arquitectura en Madrid. Construir algo que durara más que las piedras de Granada. Yo lo escuchaba. Envuelto en su calor. Pensando que mi lugar era allí. Atado a la tierra que me vio nacer. Pero el deseo nos consumía. Sus manos en mi piel eran mapas de exploración prohibida. Trazando caminos que ningún mapa de la Alhambra podía mostrar. Eres mío, Lucas. Susurraba él contra mi cuello. Y yo creía que eso bastaba para desafiar al mundo. Sin embargo, la vida en el cortijo no era un idilio. Mi padre me presionaba cada día más, hijo. Es hora de que te cases. De que traigas nietos a esta casa. La sangre de los Morales no se diluye con sueños de ciudad. Él ignoraba mis excusas vagas. Mis todavía no. Padre. Mientras yo mentía sobre citas inventadas con chicas del pueblo. Mi hermana menor. Carmen. De 20 años.
Era la única que sospechaba algo. Ella me pilló una vez mirando a Diego con demasiada intensidad durante la cena. Y después. En la cocina. Mientras lavábamos platos. Me dijo, hermano. El amor no es un crimen. Aunque papá lo pinte así. Sus palabras me dolieron como una espina. Porque sabía que tenía razón. Pero el miedo era más fuerte. El miedo a perderlo todo, el rancho. Mi familia. A Diego. Las semanas se convirtieron en meses de tensión sorda. Diego y yo nos amábamos en silencio. Robando momentos en los olivares. Donde el sol filtrado por las hojas nos cubría como una bendición pagana. Pero el peso de lo oculto nos erosionaba. Yo me despertaba con pesadillas en las que mi padre nos encontraba. Su escopeta en mano. Gritando versos del Antiguo Testamento como balas. Diego. Más valiente. Me urgía, tenemos que decírselo. Lucas. No podemos vivir así. Como ladrones en nuestra propia vida. Yo lo callaba con besos. Postergando el inevitable choque. En Granada. La ciudad de la tolerancia aparente. Con sus fiestas de Corpus Christi y sus moriscos ocultos en las cuevas de Sacromonte. El amor como el nuestro aún era un tabú susurrado en las tabernas. Un pecado que se castigaba con miradas y excomuniones sociales. Una tarde de julio. El calor era asfixiante. Como si el mismísimo diablo exhalara sobre la sierra. Estábamos reparando un muro de ruido en el límite del cortijo. Diego y yo sudando bajo camisetas empapadas que se pegaban a nuestros torsos como una segunda piel. Él bromeaba. Salpicándome con agua del pozo. Y yo reía. Olvidando por un momento el yugo invisible. Pero entonces. Mi padre apareció en el horizonte. Montado en su mula vieja. Con el sombrero calado hasta los ojos. Lucas. Ven aquí. Muchacho. Llamó. Y su voz tenía ese tono que anunciaba tormenta. Diego se tensó a mi lado. Y yo sentí el primer nudo en el estómago. Aquella conversación con mi padre fue el primer aviso. Un trueno lejano que ignoré. Me llevó al porche del cortijo. Donde las glicinias violetas trepaban por las vigas como venas hinchadas. Y me sirvió un vaso de vino tinto de la tierra. Espeso como la culpa. Hijo. Te veo distraído últimamente. Ese Diego. Es un buen trabajador. Pero no dejes que te arrastre a vagancias. La vida aquí es dura. Lucas. Necesitas una mujer fuerte. Como tu madre. Para que esta casa no se vacíe. Sus palabras eran un martillo suave. Pero cada golpe resonaba en mi pecho. Asentí. Murmurando promesas vacías. Mientras el sol se hundía detrás de la Sierra Nevada. Tiñendo el cielo de un rojo sangriento que parecía presagiar lo peor. Esa noche. Diego y yo nos encontramos en nuestro claro habitual. El río corría perezoso. Reflejando las estrellas como fragmentos de espejo roto. Él me abrazó con fuerza. Su aliento cálido contra mi oreja, tu padre sospecha algo. ¿Verdad? Lo vi en su mirada hoy. Yo negué con la cabeza. Mintiendo para no romper el hechizo. Nos amamos allí. Sobre la hierba húmeda. Con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Sus caricias eran fuego líquido. Explorando cada curva de mi cuerpo como si quisiera memorizarla antes de que nos la arrebataran. Después. Tumbados uno al lado del otro. Fumando un cigarro compartido.
Él confesó, quiero que huyamos. Lucas. A Barcelona. O a donde sea. No soporto verte así. Encadenado a este rancho como un esclavo. Sus palabras me aterrorizaron y me excitaron a partes iguales. ¿Y si lo hacíamos? Dejar atrás los olivos que mi abuelo plantó con sus propias manos. El aroma a jazmín de mi madre. El rancho que era mi sangre. Pero la realidad nos alcanzó pronto. Al día siguiente. Durante la vendimia temprana. Mi padre me asignó tareas extras. Vigilándome como a un preso. No quiero que pases tanto tiempo con ese chico. Gruñó una mañana. Mientras cargábamos sacos de aceitunas al molino. Yo tragué saliva. Sintiendo el peso de su desaprobación como una losa. Diego. Desde el otro lado del campo. Me lanzaba miradas que eran dagas de anhelo y frustración. En las pausas. Nos rozábamos accidentalmente un hombro contra otro. Un dedo que se demoraba en pasar una herramienta y cada contacto era una promesa rota. La tensión se acumulaba como nubes de tormenta sobre la sierra. Y yo sentía que mi alma se agrietaba bajo la presión. Carmen. Mi hermana. Se convirtió en mi confidente involuntaria. Una noche. Después de que mi padre se emborrachara con anís en la taberna del pueblo. Ella me encontró en el huerto. Arrancando malas hierbas con furia ciega. Lucas. Estás destruyéndote. Dijo. Sentándose a mi lado en la tierra seca. Sus ojos. Tan parecidos a los míos. Brillaban con empatía. Sé lo de Diego. Lo he visto en cómo lo miras. Como si fuera el sol y tú la sombra. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez. Lo admití en voz alta, lo amo. Carmen. Más que a nada. Pero papá. Nos mataría. Ella me abrazó. Su cabello oliendo a lavanda del jardín. Y susurró, el amor verdadero no se esconde para siempre. Pero si lo haces. Te consumirás vivo. Sus palabras me persiguieron como un eco. Mientras yo yacía despierto esa noche. Escuchando el ulular de un búho en la distancia. Símbolo de presagios en las leyendas granadinas. La Vica Cham crecía con cada amanecer. Mi padre empezó a invitar a hijas de vecinos al cortijo. Chicas de mejillas sonrosadas y vestidos floreados que charlaban de misas y bordados. Una de ellas. María. Era dulce. Con una risa que recordaba el tintineo de las campanas de la catedral. Cenamos juntos una noche. Bajo las luces tenues del comedor. Y mi padre sonreía como un lobo satisfecho. Es una buena chica. Lucas. Podría ser tu salvación. Yo asentía. Forzando sonrisas. Pero mi mente volaba a Diego. Que trabajaba en el establo. Ajeno a la farsa. Después. Salí a buscarlo. Y lo encontré ensillando un caballo bajo la luna llena. Esto tiene que parar. Dijo él. Con voz quebrada. Me duele verte fingir. Nos besamos con desesperación. Pero el beso sabía a despedida. Días después. El calor de agosto trajo una sequía feroz. Los olivos se marchitaban. Las cabras balaban con sed. Y el rancho parecía un barco hundiéndose. Mi padre culpaba a Dios. Rezando novenas en la capilla familiar. Pero yo culpaba al destino.
Diego y yo nos distanciamos por necesidad, él se quedaba hasta tarde en el molino. Yo patrullaba los límites del cortijo solo. Cada noche. El vacío en mi cama era un abismo. Y soñaba con su tacto. Despertando con el cuerpo ardiendo y el alma helada. La represión me carcomía, comía menos. Dormía peor. Y mis manos temblaban al cargar las herramientas. «Estás pálido. Hijo», comentó mi madre una mañana, sirviéndome café solo. «Es el calor». Mentí. Pero sus ojos decían que no me creía. Entonces llegó la gota que colmó el vaso. Una tarde. Mientras Diego y yo descargábamos heno en el granero. Mi padre irrumpió sin aviso. El aire estaba cargado de polvo y tensión. Y en un descuido. Nuestras manos se entrelazaron un segundo de más. Él lo vio todo, el roce. La mirada. El silencio culpable que siguió. Su rostro se contorsionó en una máscara de furia bíblica. «Fuera de aquí». «Sodomita», rugió, empujándome contra una bala de heno. Diego se interpuso. Pero un puñetazo lo derribó. Caí al suelo. El mundo girando. Y en ese caos. Supe que el secreto había muerto. El silencio que siguió al golpe fue ensordecedor. Roto solo por el jadeo de mi padre y el gemido ahogado de Diego. Yacía allí. Con la mejilla ardiendo y la sangre goteando de mi labio. Mirando las vigas del granero como si pudieran ofrecerme refugio. Mi padre. Con el pecho agitado como un fuelle. Nos señaló con un dedo tembloroso, los dos. «Fuera de mi vista. Mañana os echo del rancho como a perros». Diego se levantó primero. Limpiándose la sangre de la nariz. Y me tendió la mano. La tomé. Y juntos salimos al atardecer. Dejando atrás el eco de su ira. Caminamos en silencio por el sendero de olivos. El sol poniente tiñendo las hojas de oro líquido. Mi cuerpo dolía. Pero el alma era un vacío sordo. Como si algo esencial se hubiera roto dentro de mí. Diego rompió el mutismo primero. «Lo siento. Lucas». Debí insistir más. Su voz era un hilo frágil. Y cuando lo miré, vi lágrimas surcando su rostro polvoriento. Lo abracé allí mismo. En medio del camino. Ignorando el riesgo de ser vistos desde el cortijo. «No es tu culpa», murmuré contra su cabello. «Es la nuestra. Por amar en silencio». Regresamos al rancho al anochecer. Cada uno por su lado. Como ladrones huyendo de la escena del crimen. Mi madre me esperaba en la puerta. Con los ojos enrojecidos por un llanto contenido. «Tu padre está en la capilla. Rezando por tu alma», dijo. Limpiándome la herida con un paño húmedo que olía a vinagre. No preguntó qué había pasado. Las madres en Granada saben leer las tormentas en los rostros de sus hijos. Carmen apareció entonces. Con una manta sobre los hombros. Y me arrastró a mi habitación. «¿Idiot?», susurró. Mientras me ayudaba a desvestirme. Debiste decírselo antes. «Ahora es peor». Tenía razón. Pero el arrepentimiento era un lujo que no podía permitirme. Esa noche. No dormí, el techo parecía cerrarse sobre mí. ¿Y el rancho? Mi refugio. Se sentía como una prisión. Al amanecer. Mi padre me convocó al porche. Estaba sereno.
Demasiado sereno. Con una Biblia abierta sobre la mesa de madera astillada. Siéntate. Lucas. Ordenó. Y su voz era hielo. Me senté. Con las manos entrelazadas para ocultar el temblor. Dios no perdona lo que vi ayer. Eres mi sangre. Pero esto es una abominación. Te daré una oportunidad, aléjate de ese chico. Cásate con María. Y todo quedará atrás. Si no, te desheredo. El rancho no será tuyo. Sus palabras fueron cuchillos precisos, cortando mis sueños como se podan las ramas muertas. Asentí. Mudo. Porque, ¿qué podía decir? El amor por Diego ardía en mí. Pero el lazo con mi familia era una cadena forjada en generaciones. Diego me esperó en el establo esa mañana. Con los ojos hundidos por la vigilia. Me voy. Lucas. Anunció, ensillando su caballo con movimientos mecánicos. No puedo quedarme y verte destruido. El pánico me invadió como una ola, no. Hablemos con él. Expliquémoslo. Pero él negó. Con una tristeza que me partió el alma. Tu padre no escucha razones. Y yo no soy el villano de su historia. Nos besamos una última vez. Un beso salado de lágrimas y despedida. Y lo vi partir al galope por el camino polvoriento. Su silueta empequeñeciéndose contra el horizonte de Granada. Los días siguientes fueron un limbo de dolor sordo. El rancho funcionaba a media máquina, mi padre me asignaba tareas solitarias. Evitando mi mirada, mi madre cocinaba en silencio. Dejando platos intactos, Carmen me lanzaba pullas de ánimo. Pero sus ojos decían con pasión. Yo vagaba como un fantasma entre los olivos. Recordando el tacto de Diego. Su risa en las noches de luna. Intenté contactarlo, un mensaje garabateado en un papel que envié con un pastor. Pero no hubo respuesta. El vacío me consumía, comía por inercia. Dormía en fragmentos rotos por pesadillas donde mi padre nos cazaba con perros. Una noche. En la taberna del pueblo. Bebí hasta el olvido. Y un viejo granadino me dijo, el amor prohibido es como el vino de la sierra, embriaga. Pero deja resaca eterna. La Vica CH se profundizó en aislamiento. Mi padre organizó la boda con María. Fijándola para Navidad. Como si el sacramento pudiera exorcizar mi pecado. Ella era ingenua. Hablando de futuros hijos y fiestas en la Plaza Nueva. Ajena a la tormenta en mi interior. Yo sonreía. Asintiendo. Pero cada palabra era una traición a Diego. Carmen intentó mediar, papá. Lucas es tu hijo. No un extraño. Déjalo ser. Pero él la calló con un gesto, la familia es tradición. No caprichos. El rancho. Antaño mi paraíso. Se convirtió en jaula. Los olivos susurraban acusaciones con el viento. Y el río Monachil parecía burlarse de mi soledad. Entonces, el turning point llegó como un rayo en cielo despejado. Una carta de Diego. Entregada por un mensajero anónimo, te amo. Pero no puedo verte encadenado. Si eliges el rancho, que Dios te bendiga. Si me eliges a mí, búscame en la Alhambra. Bajo el mirador del Indaraja. Al atardecer del viernes. La leí 1000 veces. El papel temblando en mis manos. Era una bifurcación, la seguridad asfixiante o la libertad aterradora. Esa noche,
¿En la capilla? Arrodillado ante la Virgen de las Angustias. Supliqué respuestas. Pero solo oí el eco de mi propio corazón. Latiendo por Diego. El viernes amaneció con un sol tímido, filtrándose por las persianas de mi habitación como un susurro de esperanza. Me vestí con la camisa blanca que Diego tanto gustaba, la que olía aún a su colonia barata de pino. Y salí del cortijo sin desayuno, el estómago revuelto por la bilis del miedo. El camino a Granada serpenteaba por colinas secas, salpicadas de amapolas rojas que parecían manchas de sangre fresca. Cada paso era una rebelión silenciosa contra el peso de mi apellido, contra las generaciones de Morales que habían arado esa tierra sin cuestionar el cielo. La ciudad me recibió con su bullicio habitual, el aroma a churros fritos en las callejuelas del Albaicín, el tañido de campanas desde la torre de la catedral, vendedores ambulantes gritando ofertas de Temoruno. Pero yo apenas lo notaba, mi mente era un torbellino de dudas. ¿Y si Diego no venía? ¿Y si mi padre descubría mi ausencia y me repudiaba para siempre? La Alhambra se erguía en lo alto, un palacio de sueños rojizos que contrastaba con mi realidad cruda. Subí la cuesta empinada, jadeando, hasta el mirador del Indaraja, donde los jardines colgantes susurran promesas de paraíso perdido. Llegué al atardecer, cuando el sol teñía las azulejos de oro y ámbar, y el viento traía ecos de agua cayendo en fuentes eternas. Diego estaba allí, recostado contra una columna arabesca, con una guitarra española a los pies y los ojos fijos en el horizonte de la vega. Al verme, se levantó, y el tiempo se detuvo. Corrí hacia él, y nos fundimos en un abrazo que borró semanas de agonía. Pensé que no vendrías, murmuró, su voz ronca contra mi cabello. No podía no hacerlo, respondí. Y nos besamos bajo el cielo que se oscurecía. Un beso profundo, reivindicador, que sabía a olivos y libertad. Hablamos durante horas, sentados en el borde del mirador, con Granada extendiéndose a nuestros pies como un tapiz vivo. Él me contó de sus días en un piso compartido en el Sacromonte, trabajando de guía turístico, soñando con estudios que el dinero no alcanzaba. Te extrañé tanto que dolía respirar, confesó. Y yo lloré, liberando el veneno acumulado. Le hablé de la presión de mi padre, de la boda inminente, de cómo el rancho me asfixiaba como una soga. Elige, Lucas, dijo al fin, con gentileza cruel. Pero elige por ti, no por fantasmas. Sus palabras fueron el detonante, en ese instante. Toqué fondo. El peso de lo no dicho me aplastó. Y sollocé como un niño. El cuerpo convulso. Hasta que solo quedó un vacío tétrico. Una resignación que precede a la acción. Regresamos juntos al cortijo esa noche, caminando de la mano por caminos secundarios, desafiando la oscuridad. El rancho dormía, pero mi padre nos esperaba en el porche, iluminado por una linterna que proyectaba sombras demoníacas. ¿Volviste?, gruñó, ignorando a Diego como si fuera aire. ¿Y trajiste al pecado contigo? Intenté hablar, pero las palabras se atascaron. Diego, valiente como siempre, dio un paso al frente. Señor Morales. Con todo respeto, Lucas y yo nos amamos. No es pecado. ¿Es vida? Mi padre se levantó como un toro herido. Pero en lugar de golpear,
Escupió, mañana os vais. El rancho no tolera desviados. Esa noche. En mi habitación. Diego y yo nos amamos con una intensidad desesperada. Como si fuera la última vez. Sus caricias eran mapas de salvación. Borrando las marcas de mi padre con ternura feroz. Sea lo que sea. Lo enfrentaremos. Prometió. Y por primera vez. Lo creí. Pero el amanecer trajo la realidad, mi madre. Con ojos suplicantes. Me dio un fajo de billetes ahorrados en secreto. Vete. Hijo. Tu padre no cederá. Carmen nos abrazó en la puerta trasera. Susurrando, sed felices. Por todos nosotros. El clímax estalló al mediodía. Cuando mi padre nos acorraló en el patio del cortijo. Con los jornaleros como testigos mudos. El sol quemaba sin piedad. Convirtiendo el aire en horno. Y el polvo se arremolinaba como testigos de un duelo. Elige ahora. Lucas. Bramó. Blandiendo el testamento familiar como un arma. ¿El rancho o esa? Aberración. Diego estaba a mi lado. Firme. Pero yo vi el miedo en sus ojos, el miedo a perderme. ¿A qué elijo la tierra sobre el corazón? Algo se rompió en mí entonces. Un dique de silencio que había sostenido años de mentiras. Di un paso adelante. No gritando. Sino hablando con una calma que me sorprendió incluso a mí. Padre. Te he obedecido toda la vida. He arado tus campos. Cargado tus cargas. Fingido ser quien no soy para no decepcionarte. Pero no más. Amo a Diego. No es elección, es verdad. Si me echas, me voy con él. Pero no sin decirte que tu odio es lo que nos destruye. No nuestro amor. Las palabras fluyeron como un río desbordado. Cada una un peso liberado. Mi padre palideció. Su rostro una máscara de incredulidad y rabia contenida. Eres mi ruina. Siseó. Pero no levantó la mano. En cambio, se dio la vuelta y entró en la casa. Dejando un silencio que pesaba como plomo. Diego me miró con orgullo. Y nos abrazamos allí. Ante los ojos atónitos de los trabajadores. Que murmuraban en andaluz gutural. Carmen salió corriendo. Lágrimas en las mejillas, lo hiciste. Hermano. Por fin. Mi madre. Desde la ventana. Asintió imperceptiblemente. Un gesto de bendición materna. No fue un clímax de fuegos artificiales. Sino de verdad cruda. De un hombre reclamando su alma en el polvo de su herencia. El rancho. Testigo mudo. Pareció exhalar al fin. Salimos esa tarde. Con lo puesto y la guitarra de Diego al hombro. El camino a Granada fue un éxodo dulce amargo, olivos despidiéndose con susurros. El viento sur llevando ecos de flamenco lejano. En la ciudad. Nos instalamos en un cuartito del Albaicín. Con vistas a la Alhambra iluminada. Y por primera vez. Dormimos sin miedo. Envueltos en el calor mutuo. Diego encontró trabajo en una constructora. Yo en una cooperativa de artesanía. Tallando madera como mi abuelo. Pero ahora para mí. Las noches eran nuestras, cenas de tapas en mesones escondidos. Paseos por el paseo de los tristes. Besos robados bajo las luces de la Plaza Nueva. El amor. Libre al fin.
Florecía como jazmines en primavera. Pero la curación no fue lineal. Mi padre no llamó, el silencio era su castigo. Carmen me escribía cartas llenas de chismes del rancho, prometiendo visitas. Mi madre enviaba paquetes de embutidos y aceitunas. Sin palabras, pero con amor en cada bocado. Diego y yo enfrentamos miradas en el mercado. Susurros de maricones que dolían como pinchazos. Pero nos blindamos mutuamente. Somos más fuertes que su veneno, decía él. Y yo lo creía. Construyendo una vida ladrillo a ladrillo. Meses después, el precio de la verdad se cobró en visitas inesperadas. Mi padre apareció un domingo de Ramos. En la puerta de nuestro piso. Demacrado. Con el sombrero en las manos como un penitente. Hijo, dijo. Y su voz era arena del desierto. El rancho. Sin ti. Se desmorona. Vuelve. No era disculpa. Pero era un quiebro. El primero en su armadura de orgullo andaluz. Lo invité a pasar. Sirviéndole café solo. Y Diego se quedó en la cocina. ¿Discreto? Hablamos de olivos marchitos. De lluvias que no llegaban. Pero entre líneas. De perdón. Te quiero, padre. Pero no como tú quieres. Confesé. Él bajó la cabeza, murmurando un Ave María ahogado. Y al irse, dejó una rama de olivo bendecida. No era reconciliación plena. Pero era un comienzo, él pagaba con IHN silencioso. Viviendo en el eco de sus palabras duras. Yo, por mi parte, sanaba en lo cotidiano. Tallaba figuras de amantes entrelazados en madera de ciprés. Vendiéndolas en el mercado de San Agustín. Donde turistas de ojos curiosos las compraban como amuletos. Diego avanzaba en sus planos arquitectónicos. Soñando con un estudio propio. Nuestras mañanas eran rituales de luz, café en la terraza. Besos perezosos. Planes para un futuro sin cadenas. No ganamos batallas épicas, solo la de existir. De amarnos sin máscaras. En la Granada que bullía de vida bajo sus capas de historia. Un atardecer. Caminando por el Generalife. Con el agua de las acequias cantando himnos antiguos. Diego se arrodilló y sacó un anillo sencillo de plata. Grabado con olivos entrelazados. Cásate conmigo. Lucas. No por ley. Sino por nosotros. Lágrimas nublaron mi vista. Y dije sí. Sellándolo con un beso que sabía a eternidad. Hoy. Miro atrás y veo no tragedia. Sino forja. El rancho es un recuerdo tierno. Mi padre un hombre roto que aprende a soltar. Diego y yo somos raíces nuevas. Plantadas en suelo fértil. ¿Fue sacrificio o rebelión? Ambas. Quizás. Pero en esta sierra de pasiones contenidas. Elegimos vivir. Y eso basta. Cuánto amor cabe en un silencio roto. El suficiente para renacer.